Hai semua, kita jumpa lagi. Kita akan belajar chapter 3 Gravitation atau kegravitian. Ini kita sudah pelajari serba sedikit beberapa minggu yang lalu. Tetapi kali ini kita akan belajar lebih detail mengenai chapter 3. Oke? Kita akan masuk chapter topik yang pertama, yaitu 3.1 Hukum kegravitian semester Newton, atau di dalam bahasa Inggrisnya ialah Newton Universal Law of Gravitation. Oke? Newton Universal Law of Gravitation atau hukum kegravitian semester Newton. Ini perlu kamu hafal. Nah, daya graviti sebagai daya semester. Apakah maksud ini? Pertama, daya graviti tersebut bertindak di antara mana-mana dua jasad di alam semesta. Contohnya, ini adalah matahari, ini ialah bumi. Di antara dua objek ini terdapat satu daya yang dikenali sebagai daya graviti. Demikian juga di antara matahari dan juga bulan, ada juga daya di antara mereka. Begitu juga di antara dua objek yang ini, bumi dan juga bulan, terdapat ada satu daya. Mana-mana di alam semesta di antara dua objek mengalami daya sebenarnya. Contoh, kalau ada dua orang berdekatan satu sama lain, sebenarnya terdapat satu daya di antara mereka berdua. Oke? Cuma daya ini kita tidak rasakan ataupun terlalu kecil, kita tidak merasa pun daya tersebut, tetapi ada wujud daya sebenarnya, cuma kita tidak rasa. Mengapa? Sebab jisim di antara dua orang ini terlalu kecil, sangat kecil. Jadi maka itu daya di antara dua orang ini juga sangat kecil. Berbeda dengan ini, objek ini sangat besar, jisimnya sangat besar, jisim ini juga sangat besar, maka daya di antara mereka berdua ini juga sangat besar. Oke? So, satu yang kamu perlu pahami, di antara dua objek sebenarnya wujud satu daya. Oke? Boleh paham? Mana-mana dua objek sebenarnya wujud satu daya. Hanya daya itu besar ataupun kecil ditentukan jisimnya. Boleh paham? Kedua jasad mengalami daya graviti dengan magnitude yang sama atau same magnitude, nilai yang sama. Bermaksud jika daya ke sana ialah contoh saja 100 Newton, maka daya yang menarik ke sana juga 100 Newton. Ini maksudnya. Oke? Boleh paham ini? Daya kedua-dua ini ialah sama. Daya ke sana dengan daya ke sana adalah sama. Contohnya, contoh saja 50 di sini bermaksud yang menarik ke sana juga, yang menarik ke this one 50 Newton, sama. Begitu juga dengan ini, sama. Oke? Boleh paham? Boleh paham. Tetapi anggap ini sebagai F1, F2, F3. Kalau F1 dengan F2 mereka tidak sama. Kenapa tidak sama? This one dengan this one, sebab jisim yang ini dan jisim bumi dan juga bulan berbeda. Boleh paham? Begitu juga F2 dengan F3 pun tidak sama juga. Mengapa? Sebab matahari dengan bulan tidak sama jisimnya, bumi dengan bulan tidak sama jisim. Boleh paham? Boleh paham? So, seterusnya mari kita pelajari formula hukum kegravitian semester Newton ataupun Newton Universal Law of Gravitation. So, formulanya ialah F sama dengan G M1 times by M2 divide by R square. Apakah F ini? Daya yang tadi kita sudah discuss, oke? Contohnya dua objek ini, daya di antara mereka. Boleh paham? M1 ialah mass for object 1. This one atau jasad pertama
M2 adalah this one, jasad kedua, jisim jasad kedua. R pula ialah, perhatikan jika kamu perhatikan R di sini, dia tidak dari permukaan ke permukaan. Ini salah. R yang dimaksudkan di sini ialah jarak antara pusat. That's why kenapa anak panah ini berada at the center. Oke, the center of bodies. Oke, distance between two object. Tapi dari center sehingga center of object yang berikutnya. Boleh paham? Boleh paham? So, G di sini ialah pemalar gravity ataupun gravitation constant. Ini perlu hafalah 6.67 times 10 to the power negative 11. Nah, apakah hukum kegravitian semester Newton katakan? Daya gravity dikatakan daya gravity yang this one ini nih atau ini adalah berkadar terus atau directly proportional the product of two bodies. Oke, ataupun hasil darat kedua jisim jasad tersebut. Bermaksud hasil darat ini dengan this one adalah berkadar terus ataupun directly proportional. For example, just now saya sudah bagi kamu example, ada dua orang begini, dua orang ini. Kenapa kamu merasakan daya di antara mereka berdua sangat kecil? Sebab jisim mereka sangat kecil. Tetapi andai kata objek seperti matahari dengan bumi, karena jisim mereka sangat besar, maka daya mereka juga besar. Perhatikan, mass decrease, force decrease. Mass increase, force increase. Directly proportional. Tetapi dikatakan daya gravity ini berkadar songsang, inversely proportional dengan kuasa 2. Jarak di antara pusat dua jasad tersebut. Oke, bermaksud kalau ini sangat dekat, betulkah? Sangat dekat kan? Maka F sangat besar. Tetapi kalau andai kata tuh objek itu R mereka sangat besar, R mereka sangat besar, maka F berkurang. Ini logik lah kan, makin jauh makin berkurang. Paham? So, perhatikan pastikan jangan lupa kuasa 2 karena formulanya kuasa 2. Jadi bagaimana kamu menghafal hukum kegravitian semester Newton atau Newton universal law is you just memorize this formula, this one. Atau perlu pahamlah formula ini. Dari formula ini kamu boleh define hukum kegravitian semester Newton, which is F is directly proportional the product of mass two bodies and inversely proportional square root distance between two object. Boleh paham? Boleh paham ini ya? Jangan lupa square root, oke? F berkadar langsung hasil darat jisim dua objek dan berkadar songsang jarak antara pusat jasad pertama dan kedua. Boleh paham? Oke, sekarang kita pergi kepada contoh. Dikatakan diberi jisim bola bowling adalah 10 kg dan bumi 5.97 dalam 10 kuasa 24 kg. Jarak antara pusat bumi dan bola adalah 6.37 times 10 to the power 6 meter. Calculate the gravitational force between the ball and earth. So, first of all, we draw. Anggap ini sebagai bola bowling dan anggap ini sebagai bumi. Dikatakan jarak di antara mereka berdua ini, center dengan ini ialah R. Ini adalah R, adalah this one. Kita anggap ini sebagai M1, di mana 10 kg. Manakala ini M2, 5.97 darab 10 kuasa 24 kg. Nah, bagaimana kita selesaikan ini? Sangat senang. Kita guna formula. Masih ingat F sama dengan G M1 M2 bahagi R square. Pandai. So, G masih ingat tadi 6.67 times 10 to the power negative 11
times by M1 10 kg, M2 5.97 times 10 to the power 24, and then you divide by 6.37 times 10 to the power 6. Apa yang kurang lagi nih? Jangan lupa square. Maka kamu akan dapat jawaban 98.13 Newton. Oke?